Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, teman-teman. Selamat pagi, selamat jumpa lagi bersama si Ranca TV, teman-teman ya. Nah, pagi ini saya lagi lihat Mbah Buyut tuh. Mbah Buyut baru bangun tidur, teman-teman. Berdoa ya, Mbah. Serat. Nah, ini Mbah Buyut semalam tidur batuk terus, teman-teman. Tak kasih obat tuh baru tidur lagi jam 1 malam. Dan ini baru bangun. Kita mau, Mbah. Nggak tak gawe ke. Nah, teman-teman ya, saya tak bikinin wedang dulu buat Mbah Buyut. Dan buat teman-teman jangan lupa ya buat dukungannya, di like, di komen, di subscribe, teman-teman ya. Nah, karena ini kondisi lagi nggak pada sehat, teman-teman ya. Mohon doanya buat teman-teman semuanya. Dan kita semua selalu diberikan kesehatan kembali, teman-teman. Tapi lah bulannya, Mbak. Bulannya kayak gitu. Berapa? Kakak juga. Suaranya kok hilang? Hah? Suaranya hilang. Sama keren kayak. Banyu panas kalau ya. Udah. Kalau udah. Aku kayak udah lagi. Wes. Udah. Udah. Mbah Buyut minta bikinin teh. Itu Mbah Buyut sudah tak bikinin teh, teh. Mbah Buyutnya lagi batuk aja, teman-teman. Dari semalam mudah-mudahan diberikan kesehatan kembali seperti biasanya, teman-teman ya. Oke, buat teman-teman semuanya, terima kasih selama ini yang sudah mendukung si Ranca TV sampai saat ini. Dan mudah-mudahan dengan konten seperti ini bisa memberikan inspirasi dan motivasi buat teman-teman semuanya. Dan tentunya yang pertama yaitu bisa menghibur teman-teman semuanya ya, teman-teman. Oke, buat teman-teman semuanya, terima kasih sekali lagi buat dukungannya. Yang baru gabung di channel si Ranca TV, jangan lupa di like, di komen, di subscribe. Nah, ini teman-teman, sisa sayur buat kemarin yang tak sayur. Dan di sini juga ini saya masih ada sisa sayur kemarin, teman-teman.
sayur yang kemarin tak sayur. Dan buyut kayu bakarnya sudah habis teman-teman ya. Nah, seperti ini teman-teman kondisinya. Tuh ayam berbuyut satu. Di sana ini ayam kesayangan Mbah Buyut teman-teman tuh. Nah, ini ayam satu jago, ini ayam kesayangannya. Kalau nggak pulang dicariin teman-teman, kalau main nggak pulang-pulang tuh dicariin. Ya. Cuma satu-satunya itu ayam peliharanya teman-teman, nggak mau kalau melihara ayam yang banyak-banyak. Nah, ini kondisinya seperti ini teman-teman ya. Dan untuk buyutnya tuh di sana. Nyewetar teman-teman tuh si banyak seperti ini teman-teman. Dan alhamdulillah seperti apapun kehidupan kami berusaha menikmati dan bersyukur. Alhamdulillah Allah telah memberikan semua ini, nikmat ini dengan jalannya tersendiri teman-teman. Basira mambu bah basira mambu buat makan ayam teman-teman. Nasinya basi. Dan ini saya tadi sudah masak nasi itu. Tadi pagi bangun terus beres-beres masak nasi teman-teman ya. Nah seperti ini teman-teman kondisi dapur Simbah. Teman-teman ya. Oke, buat teman-teman sekali lagi terima kasih buat dukungannya. Jangan lupa yang baru gabung di channel Siranca TV, di like, di komen, di subscribe teman-teman ya. Dan inilah perabot Simbah ini seperti ini teman-teman. Nah, ini perabot Simbah, perabot apa adanya teman-teman ya. Nah, ini dapur kompor kalau saya masak di sini seperti ini. Di sana itu sebelahan rumah Simbahnya yang satu lagi. Oke, buat teman-teman ya, sekali lagi terima kasih buat dukungannya. Dan buat videonya tak udahin dulu. Sekian, terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.